Bore da. Sut wyt ti? Dwi'n bendigedig. Sut wyt ti? Dwi'n bendigedig achos mae hi'n heulog heddiw. A ti? Dwi'n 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 hapus heddiw. A ti? Dwi'n hapus. Ble wyt ti'n byw? Dwi'n byw yn Wiltshire. A ti? Dwi'n byw yn Dwi'n byw yn Llanisien. Dwi'n gallu chwarae pêl-droed. Dwi'n gallu chwarae pêl-droed. A ti? Dwi'n gallu chwarae pêl-droed achos a chwarae rygbi. A ti? Dwi'n gallu pêl-droed a rygbi, ond dwi ddim yn gallu sgwdlo achos mae'n sgwiliau.